Kiumia kiu kirathirire, Titus Kang'ara Muriithi na Peter Macharia Muiga maguthirwo ni ngari mari iguru ria bodaboda kuria angi aria makuruhanirio mutino-ini ucio marathie na mbere na kwamukira urigitani. Andu a nyumba ici cieri ni maraitururire ngoro ciao kuri endwa aya mahurukite. You went away so suddenly and I never got the chance to say goodbye, but brothers can't be separated because precious memories never die. Goodbye, Tito. May your soul rest in peace. Because I feel so much peace. When I saw Tito today, he smiled. I felt like he was smiling at me, telling me that it's okay, I'm gone, but take heart. Umwe wa aria marekinyitie mathiko-ini maya ni mwandiki mukaru wa ugitiri wa thiini Karanja Kibisho augite ni ekuhitana na matereba na atwarithia a bodaboda aria matararumirira mawatho ma barabara. Wewe mwenye operator wa bodaboda, wewe mwenye operator wa matatu, wewe mwenye operator wa bar, wewe mtu anauzia watu bangi, ujipange. And we shall make it very, very, very painful for our want, for our armed. Gavana wa Kirinyaga Umwe na akigite ni agutigirira barabara cia kaunti ino ni ciathondekwo niguo kurigiriria mitino makiria. Ndora mumete kuria gwito farera ito ya Kirinyaga ithite nginya mucie githore na kiamugumo ekimera mwenore wa kifogo ona farero ni maronire solution. Ore turenda kumenya ni farere kuirongererwo Kirinyaga koguo mwathi mbunge kana mwacemanya namo kana atongoria aria mangi turenda kuongererwo fara kana atia. Vice Chair wa Royal Media Services Mrs. Gathoni Macharia ni aracakaire hamwe na andu a nyumba ici cieri akiuga ni arata ake a ihinda iraihu. Maundu ma Ngai mundu ndamaunderstandaga no wira witu no kwiga he mwathani tondu ithuothe njira iyo noyo twerekeire. Koguo brother ni kundu kwingi wanera andu meyumiririe. Riu nawe riri ni ihinda ya kwiyumiriria niguo thabari ihuthe. Royal Media Inooro yokire igituteithia niratuteithia muno kinya kwanira. Miss and Mrs. SK Macharia onamo wabarikiwe Ateti aria game marekinyitie guku ni munini wa Governor Peter Dabiri, Senator Charles Kifiro, mubunge wa county wa Guthii o hamwe na bunge a icigo cia Mwea, Dia na Gicugu. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura. Wafariji wote.